Bonjour à tous, dans cette vidéo nous allons voir ce qu'est la nature d'un document. Alors la nature d'un document se donne à l'aide de 4 lettres. N, A, D et I, on peut dire NADI. Le N correspond à la nature, donc est-ce que c'est un texte? Ce texte, est-ce que c'est un article? Est-ce que c'est extrait d'un ouvrage? Est-ce que c'est plutôt une photographie, un tableau ou toute autre nature? Il faut donc dire de quel type de document il s'agit. Le A correspond à l'auteur. Qui est l'auteur de ce document? Alors cet auteur peut être une personne, mais ça peut être également un groupe de personnes, voire une organisation comme l'Organisation des Nations Unies, l'ONU. La lettre D correspond, elle, à la date. Il est important de savoir la date d'un document pour savoir si le document en question a été fait au moment des faits que l'on étudie, ou si ce document a été fait après ces faits. Et enfin, le I correspond à l'intérêt. L'idée générale du document, c'est de savoir de quoi parle ce document et pourquoi ce document a été choisi dans ce contexte. Donc on a donc 4 lettres à connaître, N pour nature, A pour auteur, D pour date et I pour intérêt ou idée générale du document. Alors nous allons prendre un exemple pour illustrer cela. Ici vous avez un document, on va chercher à savoir quelle est la nature de ce document. Alors on prend les 4 lettres, pour le N on va chercher donc le type de document dont il s'agit. Il s'agit ici d'une photographie, donc on peut dire que c'est une photographie, c'est le type du document. Ensuite l'auteur, on peut voir qu'ici l'auteur c'est Pascal Deloche, c'est écrit en dessous de ce document. Pour la date, on a la date de 2015 qui est également indiquée. Et enfin pour l'idée générale, l'intérêt, pourquoi ce document a été donné ici, on peut voir qu'il s'agit d'une classe, mais que la particularité de cette classe, c'est qu'elle est surchargée. Nous pouvons en effet voir dans cette photographie qu'il y a beaucoup plus d'élèves dans cette salle de classe que ce que nous connaissons actuellement dans nos collèges. Cela montre bien qu'on est dans un pays, ici le Niger, qui connaît une très forte croissance démographique, et cela se retrouve dans cette photographie avec une salle de classe surchargée. Voilà, c'est tout pour la nature d'un document, bon courage à tous et bonne révision.